63. Teffeɣ Fransa. Depuis l'entrée en dissidence de la Kabylie, la situation n'a pas jusqu'à présent évolué vers les preuves de force que l'on avait pu craindre à un certain moment. Le gouvernement algérien a réagi, certes, et Ben Bella dispose depuis hier des pleins pouvoirs, mais il ne semble Icaḍ si fad yeqqur. Nezdeɣ gar isennanen. Mmi-s tsedda meḥqur. Mi t-ɛezlen igerfiwen. Deg unebdu i megren leɛrur. Di ccetwa yesserwaten. Deg unebdu i megren leɛrur. Di ccetwa yesserwaten. Ay adrar n At Yiraten, si Micli ɛeddi akkin. Akeffadu rreḥba meqqren. D lmerṣa lmujahidin. Akal wi t-id-iḥeṛṛan. Cceḥna anwa tt-yewwi. le Facebook, tura d Ala di YouTube ur ttwaliɣ ara. Lmuhim ad tfehmen wigini, imṣaḍ-agi d-wwin ar dagini. Depuis 2008, mi d-truḥeɣ akka Tizi Uzzu, il n'y a jamais eu un bataillon comme celui-là. On était toujours des pacifiques. Nettruḥu ad nxeddem les marches pacifiques. Nebɣa ad nesbeggen, ad sen-nefk leqder i 127 d ilemẓiyen i yemmuten. Deg-sen yiwen taddart-iw. Nɣant yelli-s mazal-itt meẓẓiyet. Attan 12 n sna leɛmer-is. Sgujlen-tt. Ha? On parle pas de leur argent. Ma bɣan ad ssufɣen, nekkni ad ssufɣen. Nekkni i d-yewwin. Zagi d Aɛrab jusqu'à Z. D Leqbayel akk. D Imaziɣen akk i tt-id-yewwin tmurt-agi. Ṭawra d Imaziɣen i tt-id-yewwin. D Leqbayel i ixedmen ṭawra. Les Arabes, ils ont pas fait la guerre. C'est nous les Kabyles qui ont fait la guerre. Ha? Kunwi d Aɛrab n Lezzayer. Acu lmessage ad tefkeḍ, oui, l'étranger? Xaṭer terḥa temsalt. Parce que Leqbayel, à chaque année, ça va être la marche. Walakin yellan di Marikan, peu importe. Ẓriɣ akk anda llan akk. Fransa, di partout, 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 partout. Di Marikan, di l'Angleterre, di anda sniɣ. Ma llan di Isṛayil ad ruḥen. On a besoin d'eux pour récupérer notre dignité. Parce que ɛefsen-aɣ. Leḥwaǧ ara ɛefsen. Nekni ad ɛefsen. Si c'est le cas, ma ilaq ad nemmet, ad nemmet. Lmuhim ur sen-nerkeɛ ara. Akabili ur yerkeɛ ara. Akabili ur yerkeɛ ara. Akabili yettwali ara aɣemmas. Am les commissaires-agi wwin-d Leqbayel. Ça, c'est les croissants, les sandwichs de birra. Rebbi kan abeddel, ur neḥwaǧ ara ddel tamacint. Tamrin ara. Iqum ccɛeb, l'handicapé, ils vont l'handicapé. Ah, tamurt-agi. Amelyun d nneṣ n ccuhada i yemmuten. Pour rien. Ah. Iɣerdayen, iɣerdayen. Ah, win la ttwaliḍ ttceṭṭaḥen ad zhun s tqeṣrarin-nsen, wwin deg iberdan. Nekk kan ar Leqbayel nna-d kan. Mi wala la bli, wala même nekk ad nekker. Nekni si zik nesɛa nnif-nni, ad nɛac libre. Ad nɛac comme des guerriers. Ah ouais. Akka ala. Bɣa ad nɛac comme des guerriers. Ur nettɛic ara am rexxas. Fehmeḍ ala? Mačči umi d-kkasen aṭas, ass-nni d-iruḥ dagi ad wala cikur. Wala laṣel-ik. La d-iniɣ. Lkumisar-agi-ni. Amussu ara d-yerren tabɣest i Yiqbayliyen. Yuli d afḍis d ugelzim, yedda d tussna d ubelkim, fell-aɣ teḥrez. Asirem uzekka ad t-nexdem ass-a, ihi di ttiɛad ay Iqbayliyen. Di Lpari, 15 yebrir, ɣef ssaɛtin. Di tmurt n Leqbayel, ass n 20 yebrir, ɣef 11. Ad tebdu tikli ɣef lweḥda.